Minu esimene mälestus algab Soome disainist, kui oli selline tuntud laev nagu Georg Ots, millega mu ema üks esimesi reiseid, kes sõitis Helsingisse koos kunstnikega ja tõi sealt siis kaasa kohvikannu ja tassid. Ma kasutan need siia maani. Tegemist on asjadega, mis pärinevad 60-ndatest. Ja see oli midagi nii ilusat ja nii elegantselt ja nii lihtsalt, et see on siia maani üks minu lemmikuid. Tegelikult on mul väga-väga tihe Põhjamaadega side nüüd. Ehk siis, kui ma lõin nagu 90-ndate aastate alguses oma Levi firma, ma jõudsin ta ära registreerida vist, ma ei tea, paar filminädalat korraldada kinomajas. Kui ilmus sinna Norra delegatsioon eesotsas Jan-Erik Holstiga, see oli toona välissuhete osakonna juhataja Norra filmiinstituudis ja Skandinaavian filmi direktor, kes tutvustas ennast, ta oli väga charmantne, soliidne härrasmees, ütlesid nii, et nüüd hakkame siis tegema nagu Põhjamaate filminädalat, seda soo. Päeva lõpuks selleks, et täna on olemas Pimedatööde filmifestival, on süüdi Põhjamaad. Põhjamaades on olnud olemas väga, väga vinge ja väga, väga tore ühine selline filmipoliitika. Aga kui oleks nagu minu teha, siis ma tahaks ja tõmbaksin seda natukene laiemaks. Koostööprojekte võib teha loomulikult ükskõik kuhu maailma suunda. Aga nad ikkagi mõjuvad ja tulevad välja kõige paremini siis, kui on olemas orgaaniline side. Ma tean, et väga palju projekte tehakse on, aga need on kuidagi sellised pigem detailides, aga sellist nagu seda suurt pilti või suurt plaani, kus oleks võimalik seda koostööd teha, et see mulle tundub, et selle aeg on alles tulemas kusagil.